Bueno, bueno, ahora sí vamos haciendo arribo ya a la cascada de Ézaro. Y aquí vienen nuestros compañeros remando. ¿Mm? Seguimos por aquí. Daisy y Isabela continúan por allá en la punta. Y acá la cascada está un poco falta de caudal, ya que no estamos en temporada de lluvia. Pero cuando llega la temporada de lluvia, el caudal aumenta y por supuesto, se ve un poco más pintoresca la cascada, ¿no? Ahorita, a pesar de que no hay tanto caudal, se ve impresionante. Desde allá arriba vemos la caída, la zona montañosa. Muy bonito esto acá. Y allá vienen la gente remando. Muy bien. Daisy y Isabela ya bajaron. Vamos a seguir por aquí. Esto es un espectáculo, ¿eh? Bajamos las escaleritas estas por aquí. Muy bien. Y aquí estamos en esta maravilla. Muy bonito. Por aquí ya vienen arribando la gente con sus remos. Muy bonito esto aquí. Por el color del agua se nota que hay mucha descomposición de plantas. Y vemos acá la gente arribando ya, que alquilan ese tipo de embarcaciones y la gente sale a disfrutar. Daisy y Isabela haciendo poses allí. ¿Ah? Y a mí no me toman fotos, nadie me quiere, todos me odian. Mejor me como un gusanito. Tan bravas, ¿ves? Y ahorita que vamos a comer, bueno, vamos a ver un restaurancito por acá y vamos a comer algo típico de la zona, ¿no? De la cascada. Bueno, seguiremos informando.